Premiadu Nobel da Paz hato'o kestaun ne'e bainhira akompaña líder nasionál Xanana Gusmão distribui nesesidade bázika ba komunidade kbiit-laek iha suku Darulete no Asumanu, postu administrativu Likisá Vila, munisípiu Likisá, segunda ne'e. Horta hateten krize boot ne'ebé akontese iha Likisá iha tinan 1999 halo Xanana Gusmão determina ONU bele deside hodi realiza referendu iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999. Krize boot hahú iha 99 ne'e hahú iha Likisá. Maun-boot Xanana mak hamutuk ho Nasoins Unidas halo negosiasaun ba referendu. Ha'u la hatete ha'u mak halo negosiasaun, tanba ami iha Nova York, Washington, ami tuir de'it buat ne'ebé maun-boot ezije. Ida-ne'e buat ne'ebé nia hatete, ami halo. Maibé tátika negosiasaun ne'e nia mak halo ho Nasoins Unidas. Iha okaziaun hanesan, Xanana Gusmão hateten libertasaun pátria konkista ona, maibé libertasaun povu kontinua sai ajenda prinsipál ba nia ho Ramos Horta, ne'ebé labele atu husik leet tanba konsidera hanesan kompromisu ho natureza. Terus to'o 9999. Terus ba hotu-hotu. Terus liu ohin. Ohin ne'e ita la determina terus. Uluk, iha tinan 24 nia laran, ida-ne'e mak ita-nia terus duni. Terus ema ameasa. Oho. Terus lori sasán, lori oan hotu, sa'e foho, tun foho. Balu mate, mate la hakoi, mate monu la'o nafatin. Terus tebes. To'o ita lakon tiha baze de apoiu. Mai ita kontrola, oho ida-ne'e, oho ida-ne'ebá. Autoridade lokál suku Darulete no suku Asumanu konsidera prezensa líder nasionál na'in-rua ne'e la'ós tanba ai-han ne'ebé importante, maibé tanba durante luta ba libertasaun nasionál, povu Timor-Leste rona de'it mak líder na'in-rua ne'e nia naran. Hato'o hakru'uk boot tebetebes ba ami-nia maun-boot, tau matan ba povu mak ne'e sira halerik loroloron, kalan ou loron sira halerik katak maun-boot to'o mai ona, sira mós ho kontente. Ohin, ha'u atu lori komunidade povu Asumanu hakarak hato'o ami-nia benvindu espesiál, ba vizita espesiál, ba lideransa na'in-rua espesiál, ne'ebé bele ita mai suku ne'ebé nia área jeografikamente dook hosi postu administrativu Likisá. Komunidade suku Darulete no Asumanu simu ho entuziazmu prezensa husi líder nasionál na'in-rua ne'e, maski iha tempu udan monu rai, maibé la hamate komunidade nia vontade hodi rona no haree rasik líder na'in-rua ne'e. Juvial da Costa, GMN.